Ciao raga, sono Valentina Lattanzi e benvenuti in un mio nuovo video Oggi ho intenzione di fare con voi il bagnetto a Chloe Chloe, sei pronta per il bagnetto? Non mi sembra molto felice Cioè, normalmente lo fa sempre Franci, io vabbè gli do una mano Ma oggi tocca a me, perché è il mio turno, vero Biba? Comunque andiamo subito in bagno Incrociamo le dita a Chloe, ti prego non fare casino Eccoci in bagno, ma manca qualcuno Ah, la proviamo, amore? Così ci copriamo le orecchie Adesso che l'acqua è chiusa, tu entri C'era che è entrata lei da sola così, allora ti piace Ma guarda che adesso dobbiamo aprire l'acqua Ma vi rendete conto? Sto mettendo la GoPro qua attaccata E niente, la vuole fare vedere lei Per lavare Chloe io utilizzo il Ribes Pet Che sarebbe uno shampoo balsamo dermatologico Perché lei è molto delicata e ogni tanto diventa rossa Ma perché si sdraia ovunque E quindi la lavo proprio con questo Guardate com'è E le passa subito raga Cioè una volta che glielo metto Lasciato un pochino Oppure è un pochino rossa Ritorno dal parco, glielo passo con uno straccio Niente, la pelle si sistema Dai, vieni Bravo amore Abbiamo appena apro l'acqua, vedete Sì ma mi sa che mi lavò anche io Forse dovevo mettermi direttamente il costume No No Non sa che uscirò tra Alice È già qui Oh madonna Buona parte Sì Che bello Così vuole mi lavare Dai iniziamo? Ma no No Seduta Alice vediamo la madre Brava Poi il biscottino mangiamo Oh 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 Nobilo è qui Con la mamma No Ma tu me l'avi tutta Tu me l'avi tutta Guarda la mamma Anche io mi sto partendo la goccia Uffio che fatica sono già stanca Bellissima Un corpanzino Che ci diventa rosso Vieni fin qua Amore I miei due cazzini Prima laviamo il corpo E dopo Il corpo Ci laviamo La faccia Vedo Resta Sìì Che vecchia di pallina Vieni Maria Vieni qui No Ragga Non ci credo Ho fatto cadere A me Tutta la lampada Ho inzuppato Il divano No Non ci credo Guarda Che cosa Hai fatto Ma guardate qui Guardate Guardate Brava Complimenti Chloe Dai che arrivo Hai fatto un casino Ce la faremo sì o no? Sì guarda come ci fuggiamo bene Guarda che sembri un'anima in pena E ti sto semplicemente lavando Dovresti soltanto ringraziarmi Anche lo che Vero? Non le piace No dovevo levarlo questo Via Ok che fatica Resta Sì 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 Ma Sei brava Ma dopo non c'è Chloe Dopo mettiamo il biscotto Ok Sei super super brava Laviamo un po' la faccia Che sei un po' nera Sei un po' nera Sei un po' nera Sei un po' nera Perché laviamo le zampottine Seduta Mi bacio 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 Giù senza No Amore questa è bella Ferma Dove va? No No Sì sono frasi sai amore Ok ferma Madonna ma come siamo Ci siamo? Siamo? Vado a prendere gli asciugamani Arrivo subito Arrivo arrivo Ok ferma Ecco iniziamo Ma perché devi fare Così Dai che ti asciugo un po' E niente Ora raga per asciugarla È un'impresa È sempre così Ci siamo No no Ai Che piene di Dai Metti la Mimordicchi Perché sei incastrata Dai amore Guarda che dopo ti do un bel biscotto eh Non sai che ti do un biscottino Però se fai la brava Se invece mi fai disperare Mentre cerco di asciugarti In realtà toglierò lo stesso Chloe ha perso un sacco di pelo Poi è fatto un periodo eh Quello verde Ma adesso Ma che è arrivato mica il momento del forno Fa altro casino Quando sono da sola Chloe viene in bagno E poi inizia a giocare con me Il phon Cioè vede lì mi salta addosso Poi fa così perché un po' La gente ha fastidio Ma è lei che viene eh Infatti guardate adesso come fa Dai Dai che ci aspettiamo Mi muovi Dai mi muovi Ma perché devi far così la pazza? Basta scavare Dai giù Vieni lì Vieni lì Come se vado Ah Che vai Ah ora le piace Ma parola come sono bravi Sei bravi Sei bravi Stati Sìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì fine? ce l'abbiamo fatta amore? basta un bacio ce l'abbiamo fatta hai fatto il bagnettino ora sei bella pulita? sei felice? eh? ma mica tanto la lascio un pochino umidiccia grazie per averci fatto vedere le tettine la lascio un pochino umidiccia perché tanto fa caldo fuori così non muore di caldo ci viene o dite conto? fa un po' l'egocentrica comunque raga se vi è piaciuto questo video cliccate like e commentate qua sotto se anche il vostro cane fa tutte queste scene per fare il bagno anche se tutto sommato non è stata così male eh? a parte per asciugarsi che lei di volte impazzisce però durante il bagnetto è stata proprio brava comunque seguitemi su tutti i social e ciao! facciamo un bel biscottino? eh? no l'ho appena dato un bacio un pochino si è sporcata con il mio rossetto dai ciao raga un bacio grande grande da me e da Chloe bacio bacio ma raga ma quanto è pulita Chloe adesso l'ho anche pettinata ed è stupenda amore sei pulitissima eh? tu che fai tanti capricci e guarda adesso come sei bella sei stupenda sei stupenda guarda come sei bianca aperta chi fai tanti capriccio perfetta ecco sp adaptive